Tafsir Al-Maraghi, ha? Lapan ayat ka tuléh, ka mita, "Inna dina indallahil Islam." Nyan ilée. Teungku. Ha? Ha, surah, surah, surah Inna dina indallahil Islam. Deungoe ilée, hai, bèk klo, ka deungoe ilée. Enteuk barô tabantah. Deungoe, deungoe, deungoe. Inna dina nyan kon surah, nyan ayat. Nyoe surah jih, surah tu. Kon ayat, hai Abu Nahnu, hai. Inna dina nyan. Inna dina ayat nyan. Nyan inna dina kon ayat. Kiban cara, aduh, ka baca ayat nyan, inna dina nyan ayat. Berarti lôn lakée surah, surah peue? Jadi kon macam-macam na, surah An-Nisa. Surah, nyang keu nyan geukheun surah nyang macam-macam. Surah An-Nisa, An'al, macam-macam lah surah. Ka jeuet Al-Maidah. Al-Maidah ayat padum? Ayat seutôt keudroe, peue ayat seutôt ka pikirkan. Ya, kan lôn tanyong, ayat padum surah Al-Maidah? Inna dina indallahil Islam nyan ayat, hana peureulée ka ragu. Hana peureulée ka ragu nyan. Press ya, beuh. Hana treb, insya Allah lôn seutôt meunyoe surah Al-Maidah. Tafsir Al-Maraghi. Bèk, bèk, bèk peugah ngon kon. Berarti surah Al-Maidah, ha? Neupress lôn seutôt ayat nyang neupeugah droeneuh, innat, Inna dina indallah. Inna dina, press lé. Bèk salah-salah surah, Teungku. Bèk salah-salah surah, ya. Tenang, jadi neudeungoe aku surah, beuh. Abu Zain, 2 minit. Bicara bèk gagah, bèk salah nyan, bèk salah pemahaman ureueng nyoe ataupun na penjelasan bak droen nyang jih, supaya kan bèk sampoe taakui agama laén leubeh nyan penting daripada agama Islam. Oke, lanjut Abu Zain. Jadi, neudeungoe ilée surah. Ka? Jadi, agama nyang geupeutreun oleh Allah Subhanahu wa Taala keu muka bumoe nyoe adalah agama samawat geuistilahkan. Namun, hakikat agama samawat nyang berbeda-beda musamma jih, berbeda nan jih, hakikat jih saboh. "Wa ma ana minal muslimin." Kamoe nyoe golongan ureueng nyang muslim, makna muslim beragama Islam. Hakikat, tetapi nama nyang berbeda-beda. Meunyoe geupeutreun keupada Nabi Isa alaihissalam, nan jih kitab jih Injil. Ka, dalam Al-Quran geuseubut Nasara atau Nasrani. Ya, ban nyan nan perjalanan ureueng nyang menjalankan Injil disebut jih Nasrani. Na Hawariyun. Ya, Hawariyun nyan soe? Hawariyun itu orang yang patuh tunduk manut maring kepada Nabi Isa alaihi salatu wassalam, geukheun golongan Hawariyun. Ya, ban. Jadi, golongan-golongan nyan, ha, nyang Hawariyun nyoe ka seulamat. Namun, na golongan min ahlil kitab. Min ahlil kitab ini terbagi dua. Na golongan yak peuubah ayat-ayat Allah, na nyang tetap jazam pada firman nyang asli. Nah, ureueng nyang meurubah nyoe adalah ureueng tahrif, leubeh jai daripada ureueng nyang beristiqamah ateueh jalan ayat nyang seubeuna jih. Nyang keumudian geupeutrang oleh Allah Taala bak Nabi Muhammad, maka geupeuteubietlah kalimat dalam surat Al-Quran, ya, Bismillahirrahmanirrahim. Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu, ya Allah. Bèk neuyatueng ié nyang ganggon inan. Ka lôn kalon, nyang droeneuh peugah nyan ayat 44 lam surah Al-Maidah. Nyan kon agama geupeugah, kitab. Kitab-kitab nyang geupeutreun lé Po. Peue neujak peugah Po lom. Nyang keuh bèk roh, bèk leupah-leupah that prang, bèk sok-sok carông teuntang agama Allah. Bèk bagian kitab geupeugah, neujak peugah droeneuh peulaén. Ban kah ka Nyan ayat 44, surah Al-Maidah. Hana geupeugah agama laén. Oke, oke. Selain agama Allah, kecuali kitab-kitab na geupeugah, kitab-kitab dari Allah. Kitab na geupeugah, keu jih hana agama na kitab. Ci surah lé. Oke, Abu Zain. Kairon berarti agama. Droeneuh. Kalau bersama, bersama droeneuh memang ahli dumpeue jih, tapi meunyoe tanyoe hana adab, na rugoe na ileumèe geupeugah. Maaf, maaf, roh silap. geupeugah lagèe meunoe na, maka jih lôn beungèh lôn tu na, lakèe meu'ah memang. Ureueng tugas ureueng, ha, geusimak ilèe sampoe final, sampoe finish, sampoe lheueh, sampoe seuleusai. Oh, hanjeuet Teungku. Pane jeuet panyang-panyang that tasurah sesuatu. Jadi geubaca walaupun ureueng geusurahkan geubaca Al-Quran, hana panyang-panyang ayat, hana nyang geusurah lé. Agama hana kajaweueb pih. Jinoe kutanyong bak kah lari bunoe kan peugah haba nyoe ka peugah haba jih. Pat dasar geutanyoe geuyue peuwajéb untuk tapeukong huköm agama Allah? Islam, huköm Islam. Pat lam kitab teuh, Quran teuh, hadis teuh, ayat teuh, ci peugah. Lôn hana lôn teupeue Teungku. Lôn kon ureueng carông. Cuma lôn nyang jih sagai lôn tanyong bak droe. Peugah hana ka teupeue huköm Allah, tapi hana lôn peugah lôn, lôn ureueng carông Teungku. Ilôn jih sagai peureulèe lôn peutupat. Ha? Bèk ka peunyiksaan gob, hai pungo. Bèk neutanyong nyan, tanyong jih. Gob, jadi, nyan lawan-lawan ju, ka main-main huköm, lawan-lawan huköm ju. Ai lôn hana lôn tu'oh. Nyang droeneuh tanyong nyan hana lôn tu'oh, hana lôn tu'oh. Carông-carông main huköm, teumpat-teumpat ayat. Jadi teumpat-teumpat ayat ju awak droe keunan. Nyang leubeh bahaya that nyan, tapeugah masalah-masalah huköm po meuhana tu'oh. Leubeh gèt geuyue iem. Ha? Ikam ka teupeue-teupeue tan. Aci peugah. Nyan keuh, karena lôn hana lôn teupeue-teupeue mungken, watèe neupeugah sesuatu nyan, mungken roh beungèh lôn, karena lôn mungken hana lôn teupeue-teupeue. Hanjeuet beungèh ikah, ikah ka peuteupat ilèe huköm, ka deungoe ilèe, ka simak ilèe. Meunyoe hana ka simak, ulèe ka latot. Nyan ban. Jadi ka simak ilèe, ka deungoe ilèe beuleumah leumbut. Karena ikah meujinoe mantong lam keudè kupi ka duek sira ka toh èk. Kon lam ibadat. Nyan hanjeuet droeneuh, nyan ka fitnah. Meunyoe droeneuh Teungku hana geujak peugah haba barang hana deuh. Nyan fitnah, nyan peugah lôn bak keudè kupi ataupun ngon kutoh èk. Bak posisi keuh, siapa open cam lé? Assalamualaikum. Ka lôn tanyong droeneuh Pak Gampông. Assalamualaikum. Lagi tanyong Pak Gampông, peuteupat ayat tu, bunoe ka galak ayat. Lagi ikhlas dada aku jaweueb. Ha? Bèk dawa, bèk dawa. Jaweueb, tak kata hana muphom. Jadi meunoe, meunoe, meunoe. Jadi kan meunoe, droeneuh meunoe neupeugah agama Kristen nyan adalah agama Tuhan, agama Allah, sama lagèe agama Islam. Jadi bermakna apa? Bajèe that ureueng peugah haba lagèe nyan. Jadi pakon? Kiban cara Kristen, Nasrani kan Kristen, Kristen hana lam Quran. Nasrani nyan agama Tuhan cit. Kiban cara awak droeneuh. Meunyoe agama Tuhan, bahkan geupeugah lé Po teuma, hana agama di sisi Po selain agama Islam. Droeneuh nyang neumuphom agama Islam karena ulèe droeneuh hana kajian, hana neubeuet. Jadi tamuphom ilèe kaedah ini, tamuphom ilèe kaedah. Droeneuh leupah that neubeuet, silap neupeugah haba. Agama Tuhan nyoe biôk irang ubé blang irang Teungku. Bèk salah-salah peugah. Hai, agama nyang geupeutreun keu Nabi Musa peue agama? Jijaweueb. Hai Teungku, ilôn hana lak. Bèk neujak tanyong nyoe, neujak tanyong jih. Nyang lôn teupeue, kitab nyang geupeutreun dari Allah, mandum kitab na geupeulajari lé Nabi beuh. Ya. Cuma nyang bèk neujak peugah sagai, nyang lôn bantah, droeneuh neujak peugah na agama selain agama Islam dari Allah. Nyang kutanyong agama di sisi Allah selain agama Islam. Oleh Allah keu Nabi Musa. Nyan sagai lôn peureulèe tahu. Agama nyang geupeutreun oleh Allah Taala keu Nabi Isa peue nan agama jih. Nyang geupeutreun kitab Teungku, Teungku, kitab Teungku geupeutreun lé Po. Man, na kitab hana agama. Oh, bang, droeneuh hék tapeugah abang droeneuh. Nyan peugah droeneuh ureueng hayeue, ureueng carông. Hana agama berarti. Hana nan agama, bukan nan kitab. Neupike droeneuh agama saboh kitab? Ayo. Neupike droeneuh agama hanya saboh kitab? Hai. Nyoe kutanyong bak kah lucu. Neupike droeneuh agama lam donya nyoe dari kitab sagai? Hana agama. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hai Teungku, droeneuh nyan mungken kan ka leupah bak neupeugah haba ka sok carông. Iji ureueng sok carông memang lagèe nyan geupeugah. Lagèe na. Ka leupah carông. Berarti ka hana kasimak penjelasan gob. Karena saking bangai. Teungku, lôn lakèe meu'ah cit beuh, hana peureulèe lôn simak peue laén, nyan sagai lôn. Kan beutôi, beutôi nyang ka kusurat nyan ada. Jinoe berarti nyang neupeugah lé droeneuh nyan kan? Nyang na Inna anzalna Taurat, ya. Hanya kitab sagai nyang geupeutreun lé Po. Dan geupelajari lé Nabi. Bèk neujak peugah agama. Na agama laén selain agama Islam bak Allah. Di antara kitab-kitab nyan, di antara nyan mandum hanya agama Islam. Oh, Pak, dalil yang mulia di sisi Allah beuh. Pak, dalil jih? Ci sebut. Pat geupeugah lé Allah. Hana tadeungoe. Meunyoe dawa, meunyoe dawa. Agak lôn jaweueb, bro. Agak lôn jaweueb, ada ron tanyong nyoe, bah. Meunyoe lôn tanyong bak Abu Zain bahwa geupeugah agama Kristen nyan adalah agama Allah. Oke. Pakon dalam kisah singoh Nabi Isa watée geutreun keunoe u bumoe, geuajak kaum Nasrani dan Yahudi geutamong Islam, sedangkan agama Kristen nyan agama Tuhan, agama Allah. Pakon geuayue tamong awak Kristen ngon Yahudi keu Islam? Agama Kristen, Yahudi nyan agama Tuhan ilée. Hai. Allah geunurunkan kitab-kitab kepada Nabi nyan mandum ajaran-ajaran tauhid. Hana nan agama inan. Hilangnya Nabi Isa alaihi salatu wassalam, mereka sudah melenceng dengan menuhankan Nabi Isa. Nabi Isa dianggap Tuhan, maka Nabi Isa disalib. Padahal kon Nabi Isa nyang disalib, Nabi Isa geupeuék u langét oleh Allah. Wa ma salabuhu, wa ma salabuhu, ya, wa ma qataluhu, wa ma salabuhu. Mereka tidak membunuh Nabi Isa dan mereka tidak menyalib Nabi Isa. Walakinna syubbiha lahum. Tetapi ditasbihkan, diserupakan orang lain kepada rupanya Nabi Isa. Sehingga Nabi Isa geuék u langét, nyan keuh ureuëng nyang diserupakan, nyan keuh nyang dianggap Nabi Isa diseumah lé awaknyan, disalib. Nyan ban. Jadi geupeutreun Nabi peuroe, Nabi Isa alaihi salatu wassalam untuk geupeutrang bahwa kèe nyoe kon Tuhan bak ujong masa enteuk. Nyan, tetapi tetap Nabi Isa mengarah kepada agama Nabi Muhammad, agama Islam. Pakon? Karena agama yang geupeutreun oleh Allah kepada Nabi Muhammad nyoe berlaku sampai kiamat. Itulah yang disebut agama Islam yang sempurna. Adapun agama yang lain-lain selain, sebelum Nabi, itu pada hakikatnya adalah agama Islam, namun nama-namanya nama-nama yang berbeda. Lagèe na, apa belum mau jak ke dia ni peugah selain agama Islam yang awak-awak ni peugah agama Islam tapi berbeda. Punggong leumo ni peugah. Tauhid. Dengar peugah nyan. Tauhid agama yang sebut agama lain agama Islam di golong-golong nyoe ni apa? Allah kepada Nabi Daud namanya berbeda. Agama Islam awak-awak ini disebut. Bagi watèe lé, ke? Jadi bah baca. Aceh bersama ka deungoe ilèe penjelasan. Ini baru tabantah. Harus tabantah laju, Teungku. Meunyoe nyan ka salah geupeugah, harus tabantah laju. Bèk brat-brat that. Ya, ya. Nyan ban. Sabab bahaya that pengaruh minda nyoe, Teungku. Nyan ka geupeugah agak nyan, sigohlom berarti na Islam sempurna, awai-awai nyan agama Islam si geupeugah. Kiban cara neupeugah haba ilèe? Assalamualaikum. Oh, waalaikumsalam. Yo, di mana, Cek? Kiban pandangan droeneuh nyoe kan, tapi watèe 2 minit ke diman, itu sambung lom lé Abu. Kalau, oh, ka Abu, balek tema dari meunoe lé, awak bak tema lé meunoe. Karena nyoe ku kan ka nyan laju, kalau ka meucong-cong laju lain. Tukang pukul tak sakit hati ku. Nyoe hana ada tempat ngon Abu Zain nyoe tentang pandangan. Gak, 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 tunggu nang tempat ju. Jelaskan. Jadi kiban permasalahan jih. Kiban ka geupeugah. Jadi meunoe geupeugah, berarti agama Kristen nyan agama Allah. Jadi kan Oke. Meunoe geupeugah. Jadi meunoe. Kon, keu agama Kristen kon agama Allah geupeugah, nyang geupeutreun lé Allah ti keu Nabi Isa, lagèe geupeutreun Taurat keu Nabi Musa, keu bansa Yahudi. Meunan. Bahwa agama Kristen nyan agama geuba lé Nabi Isa nyan hana. Lam Tapi nyang geuajarkan kan tauhid. Nah. Meunan. Maka jih tadeungoe ilèe beubabi. Nyoe kiban pun nak meudawa ataupun nak deungoe nyang beutôi. Kan nyang beutôi tadeungoe. Cuma dari bunoe dawa sabe-sabe, hana meudareupok deungoe nyang beutôi. Apabila hana beutôi tu, inan baru jih. Tadeungoe baru ilèe. Jadi, masalah phon ilèe agama Islam, kan nyan? Islam nyan peue? Peue makna dari Islam? Berarti Muslim. Ha, berarti jalan nyang lurus, berarti agama nyang lurus, kan nyan? Saboh, kan nyan? Nyang keudua, agama Nasrani. Nasrani nyan sigohlom na Islam, jih agama nyang lurus. Ha, agama tauhid cit, agama nyang geupeutreun lé Allah. Nyang meunan. Berarti agama Muslim. Nah, cuma kitab sagai beda. Karena geupeutreun kitab keu Nabi Isa untuk bangsa Israel. Kon keu geuta, kon keu geutanyoe geupeutreun kitab nyan. Tapi keu bangsa Israel. Nyang meunan. Berarti agama nyoe saboh Muslim. Berarti agama yang lurus, agama yang mengesakan Allah Taala. Sama cit lagèe Islam, cit Islam. Ha. Masalah neupeugah karena bunoe neupeugah Islam, tapi kon Islam, Muslim. Mandum agama nyoe Muslim. Dari phon Nabi Adam nyang neupeutreun lé Allah cuma agama Muslim, agama yang lurus. Ha, hana agama yang beda. Yang beda nyang keu kitab. Karena kitab nyoe na nyang geupeutreun keu mandum dan na nyang geupeutreun keu saboh-saboh bangsa. Ha, lagèe neupeutreun kitab Injil. Geupeutreun kitab Injil bak Nabi Isa keu bangsa Israel. Ha, mandum-mandum berarti geujamak dalam Al-Quran, karena jinoe meunyoe kitab Injil nyan hana berlaku lé. Jadi, ha, berarti Muslim dengan Islam. Kiban, kiban? Neupeutrang mandum, neupeutrang mandum, keu soe jok Zabur, keu soe jok Taurat, keu soe jok Injil. Ha, berarti neupeutrang mandum. Tiga peutrang laju. Geujok kitab Zabur keu Nabi Daud. Ka nyan. Aneuk geujok Taurat keu Nabi Musa. Aneuk geujok Injil keu Nabi Isa. Aneuk geurangkum mandum. Oh, bahkan sigohlom na Al-Quran pun na lembaran semacam Al-Quran, tapi kon Al-Quran nyang geupeunan Al-Furqan. Ha, nyan barô neupeutreun Quran, berarti neujamak mandum. Ubena asoe-asoe kitab nyang na lam kitab-kitab laén, ka neujamak mandum keunoe bak Al-Quran, karena Al-Quran nyan kon berlaku untuk saboh bangsa, tapi berlaku untuk seluruh alam. Karena agama nyan saboh sagai. Ha, agama nyan saboh sagai. Berarti agama Muslim, agama yang lurus, agama yang mengesakan Allah Taala. Teungku Daiman, nyoe lôn tanyong bak droeneuh. Hawariyun nyan peue atra Hawariyun nyan lam Quran, Teungku? Meuseu masalah-masalah laén, nyan neutanyong bak gurèe nyang laén mantong. Oh, berarti hana muphom. Berarti droeneuh tetap hana muphom. Watèe tatanyong Hawariyun, droeneuh ka neuyue tanyong bak laén. Droeneuh muphom Hawariyun? Jinoe nyang peureulèe tapeugah, kan masalah Teungku, droeneuh muphom Hawariyun? Lôn hana muphom jih lôn peugah. Ah, neupeugah ju hana muphom kan mudah. Ah, deungoe lôn peugah. Nyan, bèk dawa-dawi. Nyang droeneuh peugah nyan ka beutôi. Ah, jadi? Cuman, nyang droeneuh peugah bunoe, ya, gohlom sempurna 100%. Hakikat agama nyang geupeutreun oleh Allah itu agama Islam, hakikat batin jih sigohlom geupeulahé Nabi Muhammad. Nyang lôn peugah nyoe kiban. Ah, ka beres. Deungoe lé, deungoe lé, deungoe penjelasan. Peugah lé droeneuh hana memperkuat ureueng nyang di miyueb bunoe nyang peugah meunoe peugah meudeh ka geuplueng ipat. Nyang ban. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, penjelasan ju, penjelasan ju. Kabaran. Peugah haba Walid, peugah haba, peugah haba. Bèk dawa-dawi. Abu Zaid lé. Nanti baru bantah lom. Ka hana peue, Muzamil nyoe syara lôn nyoe. Jadi, memang ka treb ka hana tameurumpok. Jadi inti jih meunoe, nyang lôn peugah bunoe gohlom abéh lôn sarah ka geujaweueb, ka geubantah. Nyaman. Karena gobnyan geubantah kan dengan ileumèe, dengan cara keufahaman droe geuh, geupeugét agama lam ulèe droe geuh. Jadi nyang geuteupeue lé gobnyan Islam keu Islam mantong. Hana laén. Ya, meunan. Moho kan? Jadi nyang lôn jelaskan, seubeutôi jih mandum agama nyang na lam Al-Quran nyang geupeutreun kitab nyan, peue keuh Taurat, Zabur, Injil, nyang ban nyan mandum agama samawat geukheun lam kitab. Dah agama samawat nyang geumaksud adalah agama Allah nyang geukheun agama samawat. Kristen, meunyoe bahasa tanyoe, meunyoe lam Quran hana Kristen, Nasrani, Nasara geukheun. Nah, alian Agama Bani Israel, Yahudi. Nyan Yahudi nyan dua boh agama geupeutreun, agama Taurat ngon agama Zabur nyan sama-sama ateueh bansa Yahudi. Sedangkan Injil nyoe ateueh bansa Yahudi cit Israel, tapi dikonsumsi oleh ureuëng-ureuëng di luwa Bani Israel nyang ipeurubah-rubah. Nyan ban. Jadi inti jih, peuet boh agama, peuet boh kitab nyoe mewakili mandum agama Islam. Maka jih geupeutahkek lam Al-Quran dengan lafaz, ya, "Innad dina indallahil Islam." Nyang saboh ayat. Nyang keudua, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Dan aku ridha bagi kamu Islam jadi agama kamu. Nyan ban. Jadi, Hawariyun nyoe soe? Hawariyun itu adalah, meunyoe geutanyoe jinoe bak umat Nabi Muhammad, ureuëng-ureuëng ahli makrifat, ureuëng-ureuëng sufi, ureuëng-ureuëng ulama nyang mengikut kepada ajaran Nabi Isa, nyang geukheun Hawariyun. Nyan Teungku mandum. Kiban Teungku Muzamir, pat salah, ci beutrang lé. Jeulaih, jeulaih. Beutôi, beutôi. Meunoe jih Walid. Jadi kan uroe nyoe kadang-kadang lé geutanyoe hana tapahami, ka seolah-olah geutanyoe ka tapahami. Padahai sehingga maka jih uroe nyoe lé geutanyoe bék fanatik buta, bék taklid buta. Jadi iéleumé nyoe wajéb tameurunoe. Ban nyan meunan cit peurkataan dan kalam-kalam nyoe beutadeungoe lé beuhabéh-habéh. Dan juga óh watée tapeuteubiet kalam-kalam di geutanyoe, beumangat, beumudah dicernakan oleh ureuëng-ureuëng nyang awam. Jadi ketika nyan sesuai dengan teumpat droe jih, maka ka kleuem jih, hana masalah. Ma uroe nyoe kan karena dawa sagai bunoe, hana tem po nyoe han tem deungoe haba po jih, po jih han tem deungoe haba po nyoe, dan po nyoe watée geupeugah haba gohlom habéh ka dikoh.